Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Aijja 5 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde Mog bagi ziín asé, ítara Rohingya koumor uore lagatar Arkanor bútore zulum ottasari ókkol gorédde, iín odda bura buri manúicoré izzot nogorí mara dóra gorédde, iínor babote ziín niki Rohingya ókkol hás goríyore Arkanot asé, ítarar uore Mog bagir ziín niki hódor baáre zulum odda military council e zai zai dóri dóri lizai military gólibolla mojbur gorédde, yián odda ziín niki Rohingya ókkol Arkanottún Bangladecót aiccé, ítarar hélaf ziín Bangladeci ókkole demonstration gorér, iínor babote ar UNHCR or noiya resident coordinator hókumot loi dola óiye dé héçe mocora soille dé, iín odda ziín niki oinno mamolar babote hás gorí Rohingya ókkole saádde ki iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Eha ziín niki Rohingya koum asé, ítara Bormar Mogor zulum ottasarir hódor baáre ónor zoriya kessú kessú Rohingya ókkole azadi saá ar nizor hók saá, baade freedom ziyán niki asé, yián hámaká lagibo, endilla hoóiyoré mukabela goré. Eha becadiya Rohingyaye ítara mukabela kiyólla gorér, yiáno nozane fán gorí sual gorí aiyédde dahá zar. Eha Rohingya koumor asól moksód ki en hoóiyoré endilla duniyaiye yó sual gorí aiyér, endilla hálotor mazé ziín niki Rohingya koumoré endilla survey gorár sailé becadiya Rohingya koume Arkanor zominor azadi saá. Eha, azadi hondilla soódde endilla hoór, ar hattú soódde iíno fusár lodde dahá zar. Yiánolla buliyóre becadiya Rohingya koumor juab mutabek saádde óite gile, Rohingya koumoré zulum gorá ziín niki asé, iínoré Bormar hókumote bicí deri foijjonto gorí aiyér, ar hók tok beggín lofélai oinno decitta banai yáto dec sára banai félaibolla kucíc zibá niki asé, ibá lagatar asé. Endilla hálotor mazé Rohingya koumoré naki alok zaga dile tákibo dé, naki endilla ódode Bormar loiyóre mili tákibo, naki alok hoda dec banai tákibo dé, naki Mog loi mili zuliyóre Arkan state ore alok dec banaiyóre tákibo dé, endilla sual ókkol, endilla Borma media ókkolor torfóttun Rohingya koumoré gorédde endilla dahá zar, hás goríyore Mistor Sujauddinor torfóttun Rohingya koumor moksódor babote íbaye hoiyé dé dahá giyé. Eha, zettót mazé Rohingya koumoré Bormar hókumote hók noder, din bodin misá hotá hoi zulum goríyore endilla lagatar asé. Endilla hálotor mazé Rohingya koum ziín niki asé, ítara uggúa noiya NUG uiththé dé, ibár torfóttun endilla mafzub magi aiccé mottor Rohingya koume ódode NUG r uore kessú kessúye biccác goijjíl, kintu tará duniyar muúntu maf magi ailé yó tarár ziín niki dilor bútottun gorá foré, yiánoré nogoré. Kiyólla tará 1982 citizenship law asé dé, ibáre edda báñgi noferé. Eha 2008 or kanun báñgi en hoódde óite gile uno báñgi felon accíl, kintu íba ódode rakí diyé. Yiánottú saádde óite gile Rohingya koumolla NUG yó dilor bútottun ek kadaiyó gorédde nái, bos bana tarár moksód hásol óibolla. Eha anatín goronor baade military ye din bodin zettót inkar gorér, añára Rohingya koume azadir hámaká kúab ziyán niki asé yián fura ówa foribó dé hísabe Rohingya koume átiyar dóribolla becadiya toiyar ói giyé dé. Endilla thaimor mazé ziín Mog asé, Moge yó 2019 or mazé endilla Rohingya buli hoi nam dóri ítara uggúa revolutionary party uçér, ítarar torfóttun endilla Arkanor zominoré Bormar hókumotottú alok goríyoré hoóggua koum asé dé ítara mili zuliyóre hókor sáte cántir sáte táki fariyum, endilla hoóiyoré tará uggúa zua diyonor zoriya añára yó hátkana tarár sáñti dilam, kintu tarár zettót mazé takot ola aste aste beca beci kobza goronor baade tarár ziyán niki Bade dinna asar Ruáingga koumoré théngor zuta banai raká asé, yiánoré tará ódode dahái félaiyé, yiánolla hár uggúa Ruáinggaye buzí faijjé dé, añára Ruáingga koumottún hás goríyoré Bormar hókumotor bútore tákileyó Ruáingga koumottún furafur fuán hók, hár ekzonor ek koçilla dhénthua kúañye faa foribó. Baade zin Mog asé hítarar loiyóre yar age zettót mari fúañti accílam, yíaye táki faribó né, en hoddé óite gile tarár diyén niki ehón zulúm ottasari ókkol dekédde óite gile saiyóre añára Ruáingga ókkole endilla buzí félaiyí dé, e Mog bagi terrorist zin asé, itarár átor nise táki faron, Ruáingga koum basi faron, endilla rasta nái dé yiánolla Ruáingga koumottún alok goríyoré zin niki zaga ókkol asé, iínor mare boca bocati gorá foribó, ar nizor self determination ziyán asé, yiánoré loiyóre sola foribó, endilla hoiyóre yó juab diyé. E juab iín age honikka no de, kintu zin niki morotfuain asé, itará hímmotor saáte di fare. Ehá, zin Mog bagi asé, hítara iínoré no báfer, hítara zin niki ham, tarár jenosaidor ham diyan niki Min Aung Hlaing ar addainna asé, iínoré gorát asé. Ehá, zin niki Mog bagi asé, ítara fottí fara fara endilla Ruáingga ókkolóre endilla miting or mare hámica dhaki, yíayo dhaki dhakiyóre endilla Ruáinggar murubbi ókkol loiyóre dola ó, dola ó de héçe, ítara Mog bagir torfóttun endilla hoó de, tuáñrare mari félaile, azai félaile, honikka zani no faribó, osóde zani faredde óite gile duniyar NGO ókkole tuáñrare honó ekkán practically modot gorí no faribó, bos bana ekkán statement bair gorí faribó de, bos bana ocánti óiye endilla hoi faribó de, endilla buli hoi Mog bagir torfóttun endilla Ruáinggar murubbi ókkolóre dómki di diyóre hoódde dahá zar. Ar zin niki endilla insáni hókkor study gorédde itarar torfóttun endilla bútore zulum gorédde gorér bidecór NGO ókkolóre edda Mog bagiye ehón dómki diyóre aiyédde yiánoré yó dahá zar. Endilla ziyán niki Mongdur uttore Feramfuru asé, yiánor mare zin Mog bagi ókkol héndilla noiya bodola óiye, Femiya Naingor torfóttun noiya noiya zin niki Mog bagi ókkol de feçáiye, ítara Ruáingga koumor uore beci hódor baáre zulum ottasari ókkol gorér, héndilla muntu bura manúic, gura fuain lof faile tarár torfóttun mara dóra goré, héndilla roidor mare siañt diyére, bazu uiddaiyóre, héndilla mone hoóde héndilla gorí zulum goré, baade tiañ foicá usól goré, galali goré, ar héndilla zatiyotir hélaf héndilla inkar ókkol goré, ar dómki ókkol de de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Mongdur uttore Feramfuru asé de híyanor hálor mukór bangha asé de yíanor mare noiya Mog bagi zimmadari foijjé de ítara farar mare fottí din háñzinna 7 baze lotiyóre farar mare góle gai, ar fottí raitta endilla Ruáingga ókkolóre zulum goríbolla buliyóre tará rasta ókkol tuwa ar fara fara, farar bútore tará aza nitti gorát táke, farare gañçi gañçi táke, ar gañçe de hé tukkunor mare zodi honó uggúa Ruáinggare baáre lof faiyé de óite gile ítare yáto baijjai doijjai tiañ foicá usól goré de yiánoré yó hóbor faa giyé. Héndilla goto hailla 3 tarík Septemboror mare háñzinna 7 baze baade ziyán niki Feramfuru asé yíanottún uggúa 60 bosóijja Ruáingga ar uggúa héttun aró ekkána gorí hom, tará dunúzon endilla mosídor mare nomás foribólla batti mari mari zadde éçe Mog bagir torfóttun muntu tíya goráiyoré endilla áte thénge gúca beca beci maijjé maronor baade tuáñra kola ókkol baade yián tuáñra kolar dec no, ar tuáñrar decót dóilla goríyoré batti mariyoré aiyódde tuáñra kola ókkolottún goittó mone hoóde héndilla goríta. Tuáñrattú zodi añára zulum gorídde híinor bordac gorí farodde óite gile táko, bordac gorí nofarodde óite gile baáre zogói. Añárar Mog bagi ziín asé, iínottún átiyar asé, tuáñrattún híyan zana foribó, ar zettúnot fare héttunot añárattú ziyán mone hoó yían gorí fariyum. Tuáñra kola ókkolor demakor mare yían gólai lo buli hoiyóre, Endilla Mog bagir torfóttun aró hítararé galali talali goríyoré giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Baade arekbar binna fozoror nuwás foitto zadde héndilla Ruáingga sairjon ziín niki mosjidottún numás forónor baade niyoliyoré aiyédde héndilla Ruáingga sairjonoré ziín niki Mog bagi rastat mari tíyai táikke de ítara eddokottún héndilla tíya garáiyoré. Mog bagir zimmadar ókkole hoódde tuáñra surot dóil goríyoré aiyór, tuáñra kiyólla batti no mariyoré, batti kiyá no marór, héndilla andáror mazé asté asté kiyólla aiyór, en hoóiyoré áte thénge gúca maijjé, lati maijjé de yíanor yó zana giyé. Baade héndilla lati mari félai diyoré ziín niki murubbi ókkol asé, itaráre Mog bagiye bút loiyoré golattún úri dóri, sibi dóriyoré boóut kotún táki héndilla niyác félai no fariyoré moronor hañsé hañsé óigiyoi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla tuáñrare mari félaile tuáñra honókkada kessú gorí no faribá, añzai félaile yó kessú gorí no faribá, duniyaiye zanile yó bos bana ekkada ocánti óibo de, héndilla hoóiyoré ekkada statement niyalai faribó de, héndilla hoóiyoré dhoilla bodhoilla galali ókkol gorí akerkar tará sairó zonoré eri diyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar bar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara házinna háñtto baze baade lótiyoré Ruáingga ókkol héndilla lorasora goré de, inoré beizzoti goré de goré, ar taráttun mone hoó de híyan de túnot mone hoó. Osóde batti mari zaile yó fiçe, batti no mari zaile yó sur goríyoré aiyódde, batti mari zaile tuáñra girós dóil goríyoré, dec yían tuáñrar dóilla goríyoré aza goródde, héndilla hoóiyoré ziín Mog bagi ókkol asé, tarár moksód óilde Ruáingga koumoré zulúm gorón, yíanolla bóliyoré hár mikkáttú bána tuaiyóre Ruáingga koumoré maribólla rasta niyala de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki military council asé, itarár torfóttuno Ruáingga koumoré héndilla zulúm ottisari ókkol ehón militaryr kobzar mazé asé de eçé gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla goto hailla ziyán niki Aikkafor búmi óuzu asé, yáni kolójor muúntu ziyán niki Walisfara asé, yíanottún héndilla 30 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre raitta góliyoré ziín niki military council asé, itará dóri lizaiyoré héndilla añzai félaiyé. Ar kessú hoódde taráre ziín niki military training ókkol asé, inoré dibolla dóri loigiyé goi de héndilla yó hoór. Ehá ziyán niki Aikkafor kolójor muúntu ziyán niki Walisfara asé búmi óuzu, yíanottún héndilla 30 zon foijjonto Ruáinggare military councilor torfóttun saái sitiyoré dóri loigiyé goi. Ar ítara Septemboror 2 tarikká raitta yó héndilla becá bicí military council member ókkol fara ókkolor mazé góliyoré gáitte. Ar Aikkafor mazé héndilla August macór tesara haftar mazé zibá niki military torfóttun sola de Mytel SIM cardor company ziyán niki asé, inor network kúli dil, ehón toitta arekbar bon gorí félaiyé de yíanor yó héndilla hóbor faa giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara Aikkafottún Ruáingga ókkol ziínoré dóri dóriyoré lizai training ókkol der, training diyé óile hítararé héndilla Coppiur mazé ziín niki Mog bagir loi larái solér eçé lizai Mog bagir loiyoré larái gorá der, héndilla hoóiyoré Mogor hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki September 1 tarikor lótiyoré 2 tarik foijjonto ziín niki Aikkafottún búmi ekuattún 50 zon foijjonto héndilla Ruáingga ókkolóre dóri lizaiyoré ziyán niki Dhakasa Thanachuk, ziyán niki Barizafara mazé asé Aikkafor, eçé lizaiyoré training ókkol der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar 300 foijjonto military training diyoré hítara kessúre héndilla Aikkafor ziín niki gate ókkol asé, inor mazé kessú zimmadari diyé de asé, ar kessú Ruáingga ókkolóre héndilla lekáfora goijjé de héndilla búthor hámot mazé yó estemal gorér buli hoóiyoré héndilla zana zar. Ar ziín niki military training ókkol diyoré hás gorí Mog bagir loi larái solédde héndilla zaga ókkolor mazé taráre zimmadari félaiyé. Ar Aikkafor kolójor muúntu ziyán niki gáñthi asé, Tingsak Keng, yíanor mazé yó héndilla zimmadari ókkol diyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla military councilor mazé training diyóre zimmadari adai goittó mone nohó de endilla dhoore Ruáingga ókkol beca beci buth loiyóre oinno mikká dáiye goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla military Mogor zulumore bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé asé de Ruáingga inor hálot beca beci hóraf. Ítarare endilla mumor aibó de mac inor mazé din modot ókkol asé hána finar inore endilla furai zaibo buli hoi WFP torfottún elan goijjé. Ar 2025, 2026or zibá niki Joint Response Plan asé, ibá yó fursat no uçé de yíanolla buliyóre zibá niki Bangladecor foreign advisor Touhid Hossain hoó de ibá loiyóre UNHCR or torfottún Bangladecolla noiya uggwá representative hísafe mokoror goijjé de ibá loiyóre Foreign Minister office or mazé mocowara soille de héçe zibá niki Touhid Hossain asé, ibár torfottún hoódde Ruáingga koumolla buliyóre hána finar modotor ziín niki asé, iíno furafur gorí diya foribó. Ar zibá niki Ruáingga koumor mamala hál óibo de zibá practical rasta asé, ziín niki izzotor sáte, hefazotor sáte nizor góror mazé honó muckilati sára wafes zai faron zibá niki asé, ibár uzu yó ham gorá foribó. Aró híbar torfottún endilla ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarar zoriya Bangladecolla muckil no fán. Aró híbaye hoódde zibá Bangladecor mazé UNHCR or torfottún zimmadar zibá Furish Sen buli hoiyóre asé, Aibu Furish Sen, ibá loiyóre, ar Bangladecor ziín niki foreign secretary asé, ibá loiyóre hána finar modotor babote mocowara goijjé, baade 2025 odda 2026or Joint Response Planor babote thiañ hottú faibo de, inor babote hás goríyore hotábattára hoiyé. Baade zibá niki Frozen Sen hoó de ibár torfottúno zibá niki Bangladecor foreign secretary Asad Alom Saiyim hoó de ibár loiyó dolo óiyore ziín niki UNHCR or mamala Bangladecor torfottún zibá UN e lead goríyore high level conference Ruáinggar mamalar babote e macor 30 tarikká óibo de ibár mazé UNHCR or torfottún support gorédde yíanolla buliyóre cúkuriya zanaiye, aró mozbutir sáte support goríbolla dorhás goijjé. Baade tará duní mikkár dormiyani mazé endilla Ruáinggar mamalare duniyar muúntu abas hísafe action or uore aníbolla buliyóre yián ekkán dhoóñr moka buli hoiyóre yó hoiyé. Frozen Sen hoó de híba, íba uggwá endilla 30 bosór foijjonto hána finar modotor babote ham gorédde uggwá zimmadar Bangladecor mazé ehón zimmadari foijjé, ar híba Lebanon odda Iranor mazé yó representative hísafe zimmadari 30 bosór foijjonto adai goijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zanai. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.